Phaidi hinkhe friends song, chwng tini norokni request khaijak video nailainai. Jara Maharaja Bir Bikram University ni under o je college tongmani, a jagao first semester ni bagwi jara online registration khainani bagwi ano request khaikha. Aboni chwng kaisa video nailainai sample babe. Hinkhe friends song, omo wngkha chwng MBB University hinwi chwng type khlaikha, hinkhe nwng Google o thangwi type khlaikhe omtwi khe phainai. Omtwi khe phaikha khe norok Maharaja Bir Bikram University hinmani o jagao click khaidi friends song. O jagao click khaikha hinkhe no phainai sini omtwi hinkhe bini home nukjagwi phainai, norok scroll khlai naidi. O jagao je bini news, latest news and event hwnma jagao, o jagao bini notification rijak tongo, notification regarding UG registration for academic year 2020-21 hinwi rijak. O jaga norok click khainai bini notification details babe nai mano. Hinkhe chwng yang tolao thangwi chwng o jagao registration and admission hwnmani o jaga thangwi chwng o jaga thangwi online ma khlainai. Hinkhe puila chwng friends song nainai laiginai sini notification o tamo saka, obo chwng nainai laiginai. Omo khe sini notification o chwng o jaga click khai phainai friends song. Jara first semester BA, BSc tei BCom ni bagwi jara first semester MBB college tei BBMC college o jara pori tongnai rok first semester o admission wngjak rok norok first semester ni exam ni bagwi norok online fill up ma khainai, nwng registration ma khainai, bwswkni bisingo ma khainai, 3 tarik March ni bisingo norok apply ma khainai. Tai o je apply khaimani copy no norok, norokni document ni sathe sathe norok rang 300 teka rwui nai norokni college o thangwi nai submit bo ma khainai hard copy. Hinkhe o jagao rwkha borok tamo tamo rwkha, one copy passport size photograph ma rwnai norok, migration certificate of the school last study, je nini nwng thanai porimani, 12 o porimani, a school ni migration certificate nangnai, tai 12 ni mark sheet, 10 ni mark sheet, arpore ST certificate jodi tongkha hinkhe nangnai, self attested rwui rwdi hinwi sao friends song. Omo wngkha norok joma ma rwnai norokni jar jar college o hinwi sao. Omo bo 3 tarik March ni bisingo no joma ma rwnai. Hinkhe friends song, chwng omo bahai khe khlainai, omo wngkha hinkhe chwng registration tei admission hwnmani o jaga o chwng click khai khe no phainai sini omtwi khe friends song. Naidi. Chwng oro click khai khe phainai sini omtwi khe nukjak phaisinai, omtwi khe link nukjak phaisinai. Click here for fill up registration form for PG, IMD, diploma, PhD, BA, law course, omo hai rok hinwi phainai je new link. O link o norok click khai khe no phainai sini registration link. Omtwi khe phainai friends song sini student admission login hinwi phainai. O jaga norok jodi registration khaijak hinkhe to norok o jaga o login khlainai, o jaga o nini email ID tei password. Friends song, nwng jephuru registration khaio, aphuru email ID tei password rwmani abo bai no nwng o jaga o login ma khainai. Hinkhe chwng to kwtal hwnkha hinkhe login khainai, ID kwrwi kho, abo khe chwng sign up o click khainai, chwng sign up o click khai phainai sini sign up khaijaknai, register khaijaknai friends song. Omtwi khe phaikha hinkhe chwng sini o jaga o name type khainai, nini contact number, nini mobile number type khainai chwng. Arpore email ID, o email ID jesa phano mungwi narwkdi friends song. Arpore nini date of birth, nini date of birth oro nwng click khai khe no select khaijaknai automatic no phainai friends song. Hinkhe oro password type khlaidi, o password no password oro same khe type khlai phidi friends song. Hinkhe nwng o jaga o nini college ba university nwng select ma khainai friends song. Bahai khe phainai naidi, omtwi khe phainai. Nwng oro click khai khe oro tamo tamo college phaikha, Maharaja Bir Bikram College, Bir Bikram Memorial College, BBMC abo. Arpore Tripura Gov Law College, Law College kaisa. Arpore MBB University. O chaita no bini under o tongo friends song. Hinkhe chwng omtwi khe fill up khaibaimani pore nini bumung, phone number, email ID, nini date of birth, arpore password o jaga je type khlainai, oro type khlainai. Friends song, password norok nini bumung rwdi, puilani okhor kotor bai rwdi, arpore chikon bai rwui nini bumung type khlai norok at the rate rok rwui, arpore nwng jekunu nini date of birth ni last ni chaita omorok phano nwng fill up khlainai, thas khe rwdi. Arpore nwng oro save, nwng bo college o, o jaga college to select khaidi friends song, bo college o nwng first year o tabuk. Nwng oro save o click khai khe omtwi khe phainai record save successful hinwi phainai friends song. Omtwi khe phaikha hinkhe norok teisa thangwi nai, home o thangwi ba nini je login khaijaknai puilani o thangwi nai norok, omo hai jaga thangwi nai norok o jaga nini email ID type khlainai. Arpore je nwng password a jaga type khlaimani password no nwng oro type khlai login khainai friends song. Login khaikha hinkhe Omtwi khe nukjak phaisinai friends song. Omtwi khe nukjak phaikhe chwng puila chwng o jaga o tamo select khainai nwng, Mister da chwla hwnkhe to Mister no select khaidi ba bwrwi hwnkhe Missus amo hai rok select khaidi. Aphuru nini first name type khlaidi, nwng middle name tong hwnkhe middle name type khlaidi. Arpore last name, last name wngkha title, oro bo haino hai nini father ni bo amtwi khe khaidi, last name, first name, arpore mother ni bo amtwi khe khaidi, first name, last name, middle name, arpore date of birth hwnkhe to oro automatic no type khlainai nwng register khai phuru no rijak. Arpore gender, male da female nwng oro type khaidi, ST, SC da nwng type khlaidi, arpore nationality oro type khlaidi, nini religion khlaidi nwng oro Hindu da Christian da nwng type khaidi. Arpore phone number hwnkhe o jaga automatic no phainai nwng je puila phuru rwmani. Arpore father ba mother ni nwng je nini ta father tongo hwnkhe nwng father ni rwdi, jodi nini father kwrwi khe mother tongo hwnkhe nwng mother ni occupation rwdi, nini mother occupation service da na tamo, farmer da na, housewife da amo hai rok nwng type khlaidi. Arpore annual income, annual income hwnkhe je omo normally nwng nini income khlai phuru to monthly income se mannai. Hingke a income ni annually khlainai nwng o jaga o rwdi. Arpore email ID o jaga o automatic phainai. Arpore teisa nini university ni je nwng, je roll number, je nini roll number friends song, college ni je nini roll number, a roll number no norok oro type khlaidi. Friends song, oro ani roll number kunu kwrwi tei ang aboni bagwi nokno pura full khe phunuk manglak friends song. Hingkhe marital status nwng oro unmarried khe unmarried rwdi. Arpore guardian mobile number, nini guardian mobile number nwng oro type khlaidi. Arpore nini present address type khlaidi, present address o puila oro nini village rwdi, post office, oro state select khaidi, district select khaidi, arpore nini pin code rwdi o jaga o friends song. Hingke nini permanent address bai present address same hingke nwng oro click khai rwdi right, hingke automatic wngwi thanai. Arpore nini, nwng to college o first year pori tongo hingke nwng nini madhyamik tei 12 ni nwng details oro type ma khlainai, nini madhyamik ni details, arpore 12 ni details type khaidi oro. Nwng bo board o TBSE khe TBSE rwdi, aro bo haino TBSE khe TBSE rwdi, arpore bo year pass wng madhyamik, bo year pass wng 12, oro type khlaidi. Arpore subject tamo tong, jekunu subject rwdi friends song, ba full tong hingke nwng pasta subject no sei rwdi, kunu bepar kwrwi. Arpore total mark bwswkni exam rwmani nwng madhyamik o jodi nwng 500 hingke 500, 800 khe 800, 700 khe 700, 12 o nwng 500 khe 500, 700 khe 700 no rwkha hingke abo rwdi. Arpore nini bwswk mark mankha abo type khlaidi je nwng mark manmani full mark. Arpore nini mark ni percentage oro type khlai rwdi. Arpore nini division oro type khlaidi friends song. Omo khe khaimani pore nwng nini college to oro automatic ni select khaijak phainai ba nwng select khaidi. Select khaikha hingke nini year, academic year bo oro automatic no phainai. Hingke nwng course select khaidi o jaga thangwi BA honours da, BA general da, BSc honours da, BSc general da, ba BCom general da, nwng o jaga o thangwi select khainai, save and continue o thangwi nwng khlai rwdi. Save and continue o click khaikha hingke friends song nini document ba photo signature upload khaijaknai phaimano. Hingke phaikha hingke no nono, nwng ar pore upload khaimani pore nini je registration hard copy ba acknowledgement nwng print khlai narwk manai, abo na print khainai, nwng joma ma rwnai ta college o document ni sate sate. Hingke friends song o jaga o ani jehetu university ni ba college ni kunu roll number kwrwi ni bagwi ang oro bwskang bai twlang maliya. Hingke jodi ang oro haino duplicate type khlai rwkha hingke to buini type khlaijak thangmano, ar pore ulo bui kunu bejal wngnai se, aboni bagwi ang khlailiya, hingke norok oboni bade step by step no phainai, kunu bejal kwrwi. Hingke friends song aswkno teisa jotono haino hai hambai.